Hiti FM, the best vibes. ʻIa ora na, Stella. ʻIa ora na, ʻia ora. Te tahi manaʻo, uiraʻa iā ʻoe, i roto i te faʻanahoraʻa Te Hono Tahi. ʻAhani na, nehenehe ʻoe e tātararaʻa mai te tahi mau manaʻo i ʻō. ʻOia, Te Hono Tahi, teie te taʻo o tā mātou i tāpeʻa mai, nō te haʻafaufaʻa i te parau o te mau hōhoʻa atoʻa o tā mātou e haʻapuroro nei, nā roto ānei i te ʻāfata teata, Polynésie la Première, nā roto ānei i tā mātou rāveʻa natirara, e nā roto i te rātio. Te hono, te auraʻa ra, teie ia tūʻatiraʻa tāʻamuraʻa, hein? I rotopū ia tātou e te nūnaʻa māʻohi. Teie rā tāʻamuraʻa, Te Hono Tahi, Tahi, la Première, hein, te iʻoa ia o tā mātou ʻāfata teata, Polynésie la Première, terā tōna auraʻa, te tāʻamuraʻa o tā mātou e hinaʻaro nei e haʻapūai ia tāʻamuraʻa i rotopū ia mātou, tō Pōrīnetia Tahi, e tātou e te nūnaʻa māʻohi. Terā ia iʻoa Te Hono Tahi. ʻO Te Hono Tahi teie e faʻaineine nei i te tahi mau hōhoʻa faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te haʻapuroro atu i roto i tā tātou ʻāfata teata, i roto nā rāveʻa haʻapurororaʻa e toru, mau hōhoʻa e haʻafaufaʻa nei i te parau nō te hiroʻa tumu, te parau nō te ʻāiʻa, te parau nō te moana, te parau nō te, ʻua rau te huru. Te auraʻa, hinaʻaro ʻoutou e haʻafātata atu ā, e piʻi i tō tātou nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia Pōrīnetia Tahi. Terā te fā. ʻUa piri noa na mātou e te nūnaʻa Pōrīnetia Tahi, ʻaita paha i ravaʻi roa, ā. ʻUa tuʻu iho ā mātou, ʻo Pōrīnetia Tahi i te nūnaʻa i mua, nā mua roa. ʻAita rā paha i ravaʻi, terā ia te ʻohipa e amohia ra e mātou i teie mahana, te fā, ʻia tāhōʻē, ʻia puea teie tūʻatiraʻa i rotopū i tō tātou nūnaʻa māʻohi, e mātou, e tō Pōrīnetia Tahi. Hōʻē, ʻia tāhōʻē, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, i te mea hoʻi, i roto i te rahiraʻa faʻanahoraʻa o tā mātou e faʻaineine nei, e ʻo tei haʻamatahia nō te hōʻē pae i te haʻapuroro i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e ʻo tā mātou e haʻapuroro atoʻa nō te taime mātāmua roa i te ʻāvaʻe tetepa, i te ʻōmuaraʻa, i te 2 nō tetepa, mau hōhoʻa anaʻe e tātara nei nō te rahiraʻa o te taime e haʻafaufaʻa nei te parau o tō tātou ānei mau motu, te parau o tō tātou huiraʻatira, tē vai nei teie faʻanahoraʻa haʻuti mai. Tē anihia ra tātou e te nūnaʻa, haere mai haʻuti. ʻIa ʻite ʻoutou i te hōhoʻa o Taipo, mātou mai e tātou ia Taipo, tāna mau ʻohipa haʻuti ʻārearea. ʻA tāpiri atu i pīhaʻi iho ia Taipo, nō te mea, e faʻahaʻuti ʻōna ia tātou pauroa. E uiui ʻōna i te tahi mau uiraʻa, e hitu rahiraʻa. Mai te peu e tano te pāhonoraʻa, e hitu, e fānaʻo ia ʻoutou i te tahi parauhia paʻi caddie, te tahi taoʻa hōroʻa, te tahi tīteti nō te māʻa, ʻaore rātou i haʻarau, e 30 tauatini farāne pātiti fā, mea huru rahi paʻi ā roa te ʻutuāfare, haʻuti mai, e haʻamata i te 2 nō tetepa, tae roa atu i te hepetoma mātāmua nō tītema, 84, rahiraʻa hōhoʻa nō te faʻahaʻuti ia tātou e te nūnaʻa, ʻia fānaʻo hoʻi i teie mau tīteti nō te haere hoʻohoʻo i te māʻa, caddie. Tē vai ra te tahi mau tāpura faʻanahoraʻa faʻahou tā ʻoutou e faʻaineine mai ra, te mau faʻanahoraʻa ʻāpī faʻahou i teie mau taime haere mai i mua ia tātou. ʻOia, tāmaʻa kaikai, mea huru au atoʻa, e faʻanahoraʻa teie e tītauhia ia tātou, e te feiā mātaʻitaʻi, e te feiā, tātou e te fētiʻi, tātou e te mau hoa, ʻa haʻuti, tāmaʻa kaikai, e anihia ʻoutou, e māʻiti ʻo vai te taʻata tunu māʻa o tā ʻoutou e au roa aʻe. ʻIa haʻapurorohia i te 12 nō tetepa, e mahana maha, i te hora 7 e te ʻāfa i te pō, teie hōhoʻa, e ʻite mai tātou i te mau haʻapurororaʻa atoʻa, e piti taʻata tunu māʻa, e tītauhia tātou e māʻiti e turu hōʻē o rāua. E ʻia tae i te maha o te haʻapurororaʻa hōhoʻa, te hopeʻa ia o teie tataʻuraʻa, ʻia tae i te pae o te tataʻuraʻa, ʻua ʻite ia tātou, ʻo vai nā maha o te matara mai i rotopū nā vaʻu taʻata haʻuti, e te taʻata e manuia mai i roto i te tataʻuraʻa hopeʻa, finale ʻia parauhia, haʻapurorohia i te 10 nō ʻātopa, e fānaʻo ia ʻōna i te hōʻē tere mea huru au, nā te pae Matuitama, nō te hōʻē roaraʻa 13 mahana nā niʻa i te pahī Aranui. E nō rātou ʻo tei pau, terā e hitu, ʻaita rātou e faʻaea noa, ʻaita rātou e haʻamāuruuruhia. E fānaʻo atoʻa rātou i te hōʻē tīteti nō te ori haere nā niʻa i te pahī, e tō nehenehe tātara roa atu, ʻa haʻuti mai hoa here mā, i teie haʻuti tāmaʻa kaikai. Manaʻo hopeʻa nō ʻoe, Stella. Te manaʻo hopeʻa, te haʻamāuruururaʻa ia i tō tātou feiā mātaʻitaʻi, feiā faʻaroʻo rātio, te feiā e haere nei i niʻa i te natirara, māuruuru iā ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei iā mātou, i roto i teie mau rahiraʻa ʻohipa o tā mātou e rave nei nō ʻoutou e te nūnaʻa, nō tātou, teie mau rahiraʻa ʻohipa, nō te haʻafaufaʻa i te parau o te hiroʻa tumu māʻohi nō te rahiraʻa o te taime, e ʻite mai hoʻi ʻoutou te tahi mau tauiuiraʻa i roto i tā tātou ʻāfata teata, rahi te mau hōhoʻa nō tō tātou fenua, ʻo te haʻapuroro faʻahouhia, e rahi tō tātou parau i te faʻahotuhia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, rātio e te natirara, a Pōrīnetia Tahi, te hono tahi, ʻia hotu te hono tahi. Māuruuru maitaʻi. Hiti FM, the best vibes.